Tugot ti napalabas. Napalabas dinangran ti holdaper ni Gardo. Ket kasta unay ti danag ni Alona gapu iti dayta na pasamak. Inagasan mat nila kay Ignas ti dunor ni Gardo. Nakuna na pay anatured ti baro. Gapu ta sinurot na pay lang ti holdaper nga uray di nakabailan ti lumaban. Iti sabalya bangir aburido ni Doña Dolores gapu iti nagsasaruno apan nakaabak na iti sugal. Nakunamat ni Lindon nga awan ti rumbeng a pagdanagan ti Doña gapu tay kan na iti pagpuunan na iti sugal. Iti met planta ti asukar tinulungan ni Diana dagiti trabahador ket inted na payan ti 2 bulan asweldoda. Kasta una iti pungtot ti Doña gapu iti inaramid ti anak na. Itagagayem denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot ti napalabas. Diyak kayat apabainan nak iti sango dagiti mamirmiraot at trabahador dayan. Mama. Awan pa'y ti mo may papan iti negosyo. Iso adi ka pa'y lamakibiyang iti daytoy banag. Mama. Siyak ti makaam mo iti negosyo. Saan kat asika? Gaputanak ka lang! Saan ka nga ginlalaing? Anya? Diyak kayat asika tag-desisyon para iti negosyo tayo. Si bibiyagak pa'y langay nam. Mama, kayat kayo laang matatulungan. Kayat ko atulungan dagiti trabahador. Nas ka na maited kadakwada ti sweldo da. Di mo ang motor aramidam, Diana! Nagbaybay adagita trabahador. Iso abimbabati sapol ti planta. Iso arumbang laang nga itantan ko pa'y laang nga ited ti sweldo da. Mama? No kumata nagagatdang agtrabaho. Ited ko adagos ti sweldo da. Nawatam mat siguron ti kayat ko asawan, Diana. Si Mang Puto ni Senyorita Diana ang naggapo di planta ti asukar. Senyorita, kumusta dyan na panam? Manang. Oh, apoy ang nagsunaay ka, Senyorita. Ada ka di parikot, iti ipapan mo di planta? Amom, sinurot nak ni Mama ije planta. Ha? Tinubngar na ti panangitid ko iti sweldo dagiti trabahador. Saan ka no arumbang ti inaramid ko? Anya? Ne, awan mo ti makita ka amadi nga inaramid mo, Senyorita. Awan ka no ti amok maipapan iti negosyo. Iso lang ka no ti adda karbangan na amang aramid iti kayat na. Kasla saan na ka nga anak iti dayta pa nagsasauna. Dakkel ti karbangam iti negosyo yo. Gaputa awanan ti sabali pay amang tawid iti dayjay. No saan asikalaeng, Senyorita? Manam? Talagaan na alas ti ugali ni Mamam. Managing bubukod. Ti kayat na, isulaeng ti mang tagikwa iti sapul ti planta. Nakon idikan ka, Senyorita Diana. No si bibiyag kumapay day di papam. Saan ko mga agbanag akastoy ti amin? Atuyon ti kapem, Doña Dolores. Idi sumlatan di talamisaan. Wen, Doña Dolores. Ada ka di pa'y pangibaunan nyo kanyak? Awanan, mabalin mo ti pumanaw. Sige nga rod, Doña Dolores. Mabit lang, Celia. Apay ka di, Doña Dolores. Adagayam damagakan ka. Sapay la kumata sungbatan nak itinasaya. Anya ka di dayta? Amo ka nagsarita kayo itaiken ni Diana. May papan iti planta ti asukar. Ha? Anya timbagakan ka ni Diana. May papan ijay planta ti asukar. Kwa, Doña Dolores. Awan mo ti sabali na ibaga ni Senyorita Diana may papan iti negosyo yo. Celia, Jack kayat ti ulbod ababaw na.
Binilin kamatan anaimbag. Ano anya ti bagbaga kan sabali at tigtignay ni Diana. Ibagam adagos kanyak saan ka di? Doña Dolores. Jak kayat amaamuam. No anyaman ti pagparparikutan ti negosyo me. Gaputa babaunan ka lang. Ha? No anyaman dagitim bagbagakan ka ni Diana. Apam madakas kontra kanyak. Di mulatan ikas kaso. Nawatam? Uwan, naawatak, Doña Dolores. Naimbag nga oras mo, Doña Dolores. Oo, naimbag nga oras mo ba at Linton? Sumra ka, iho. Agyaman, anak. Nagtugaw ka, iho. Agyaman, anak. Linton, iho. Ora yung biit ni Diana. Saan nagbayag day chay iti silid na? Di kagdanag, Doña Dolores. Nakasaganak nga guray. Di nakpagparikutan. Jak namnamaan nga umay kaita dito'y mansyon. Mabainakan ka, gaputa sa anak-anak kasagana. Anya ti kayat mo asawan? Ti kayat ko asawan. Sa anak kapulas iti napintas. Anya? Ay, jak man la nag-lipstick kan nagpabanglo. Masapol ka di pa'y dayta, Doña Dolores? Saan mo tasika ti gagarak dito yung mansyon nyo? No di kat ti anak mo. Ha? Nagbayag mo ni Diana, Doña Dolores? Mabiitin day chay. Urayo mo, Linton. Patya karumwaran ti anak ko. Senyorita, agur-uray da mamamkan Lindon ije pasilyo. Adakan ka, no di mo kaya't akasarita ni Lindon. Maawatan ka, senyorita. Awan ti panawon ko ang makisarita ka ni Lindon. Tilaang parikot ni mamam. Ang mga nagpungtot manan, gapo iti saan mo apan nakisarita ka ni Lindon. Sige, rumwarak manang selya. Kasaritak ni Lindon. Sabong parakan ka, Diana. Agyamanak, Lindon. Kamaudyanan na. Makasarita ka matlangan. Amom ka diya si kalangan tilinaon ti isip ko. Awan pa'y ti kanito asaan ka pinanunod. Si kalata ti pitpitik ti pusok, Diana. Kinapudno na. Ado ti agusto kanya kababay. Ngamjak ida ikaskaso. Gaputa si kalaeng ti ayayatek. Anya? No Jack Mariro, naibagamon kanyak dayta, Lindon. Awan bibiyang ko, no ado ti agusto kan ka, ababay. Ha? No awanan ti bagam kanyak, Lindon, mabalin mon ti pumanaw. Diana, di na ko mapapanawan na dagos. Ado pa'y tirumbang nga ibagakan ka. Oh. Apay, di ka kadi masayangan iti kas kanyang? At daamin ang kanyak agalad ti sapsapulen dagiti babae iti may sa lalaki. Anya? Kabalak nga ipay ti amin na kayat mo, Diana. Siyak ti maibagay kan ka. Napintas ka. Natayrakmat. Baknang ka. Baknang akmat. Isungawan ti agbalin na parikot. Nudatan ti agasawa. Kasta? Amangan no agbabawi kanto. Numapukaw iti biyag mo, Diana. Isu nga itapay lang. Agpanunot kan. Ikalay sa kaadagos. Iti kanito asong batam. Ti daton ko nga ayat. Napanan ni Lindon, iha.
Napaot ti panagsarita yu. Adda ka dinamnaman ni Lindon. Awan, Mama. Anya. Jack kayat ti panagsasauday dya lalaki, Mama? Napangas. Daya na iha. Nasingpat ni Lindon. Saan apangas? Kasya'y lati panagsasauna. Maawatam ko ma. Mama, talagang awan ti mariknak nga ayat iti dayjay alindon. Gapo ka di iti dayjay aruben no apay adi mo maayat ni Lindon. Mama. Linuko na kalaang dayjay alalaki. Nalipatam ka din tinaramid na kan ka. Saan anagparang iti kaaldawan ti kalay sayo? Mama. Maag ka, Diana. Saanen arumbang asapulampay ti lalaki ang nagpukawan? Nagpukawan? Anya ti kayat mo asawan, Mama? Ako, awanan ni Ruben. Panagkunak saanen ngagparangpay kan ka. Anya? Ulitak manan nga ibaga, Diana. Agsaysayang kalaang iti panawan mo, iti dayjay aruben. Bayam natan ni Alona nga aglaba iti lupot tayo, Gardo. Makapadakas kan ka ti agtrabaho iti nadagsan. Kaya't ko lang aming ti makatulong, Tata Ignas. Maawatan ka, Barok. Ngampang nga asim, tadi mo pilitin ti bagim nga agtrabaho iti nadagsan. No ar-arigan, sa diwa payla dagiti sugat mo. Tata. Gardo, Barok. Diyak kayaton ang maulit pa'y tinapasamak iti ipapanyo iti tsindaan. At dinangran na ka ti may salaang a hold-upper. Maawatak, akayat mo abawian ti intare ti hold-upper apitakan ni Alona. Ngam ti biyag mo ti agpaggad. Peligro ti inaramid mo, Barok. Iti anyaman nga oras, mabalin na kaapatayon, DJ a hold-upper. Tata Ignas. Numabalbalin, liklikan tayo tiriribok. Kwartalaang DJ. Napatpatag tibiyag ti tao, Gardo. Nabagas dagitin balikas itay ni Tata Ignas. Alona. Saan na sa bali at tao ti pangibilbilangan na kanyak. Nariknak da ita, iti panagsasaw na. Gardo, nasingpet ti amak. Kalkali kaguman ni tatang tilinak kan kapya. Saan na kayat ni tatang tiriribok? Agingkat kabalan ni tatang tilumiklik kadagiti managdakdak sa tattao. Liklikan na ida. Alona? Daytoy lang ti maibagak, Gardo. Saan arumbang agpungtot ni tatang? Anya ti kayat mo asawan? Ay, lipatan man dyan na ibagak, Gardo. Anya ti mapasamak, no agpungtot ni Tata Ignas. Apay anak ko nam, asan arumbang agpungtot. Makaturog ang dalaw na kan Tata Ignas. Rabin, ngamjak pa'y lagtumlap. Aging gaita. Awan pa'y lati malagip ko. Noon niya talaga tinapasama kanyak. Kaya't ko sa pulan tinaggapak a lugar. Ang kasanong aramidak dayta. Jakmat amuno sa dino ti pang sapulak. Kuna ni Tata Ignas, anasaysaya at no agtalay na edak payla dito'y alugar. Agpaggad ka no tibiyag ko, nurumwarak. Aginggat ka anong agtalay na edak dito'y lugar da Alona.
Agsubli pa'y nga tati lagip ko. Madlaw na puyatan ka, Gardo. Apay ka di? Mariribo ka nak lang amin. Pampanunutak. No sa dino at talaga tinaggapo ka lugar. Gardo. Kaya't ko tagdakiwas. Ang mga noog paggadak. Mawatan ka. Apay nga ta kayat da kapatayan. Ulit-ulit ak ngay balikas. Gaputawan ti talinay ti panunot ko. Anya ti basol ko kadagay dya lalaki. Gardo. Anya ter aramidak iti daytoy a lugar. Ken apay akayat da kapatayan. Talagang awan ti malagip ko. Itay pa ang agmay-maysan ni Gardo, ijay sirok ti kayo. Naunag ti pampanunutan na. Nagsarita kami itay, tatang. Ha? Sana nakaturog ni Gardo. Pampanunutan na latan, noan niya talaga tinapasama kan kuana. Nakaro ti pan nakadangran ti ulo na. Idi makitak ijay karayan ang naidasay. Isuan na pukaw na ti lagip na. Tatang. Alaw na, anak ko. Uray kayat ko nga ipan ijay ospital iti day di agundaway. Napanunot ko nga amangan no agpaggad ti biag na. Saan tayo nga ammo ti kabusor ni Gardo? Amangan no addalaang iti aglawlaw. Kaasimat ni Gardo, tatang. Kanayon ang nakakita iti adayo. Nakaululimat. Alaw na. Mariknak ti kinaimbag ni Gardo, nga uray itatalaang anam-am mo. Nalagan ti riknakan kwa na. Tatang. Saanan asabali a tao ti pangibilbilangakan kwa na. Isu akayat ko atulungan ni Gardo. Anya a klase at tulong ti pangpanggapan nga aramiden nila kay Ignas. Gagayem, di yuliwayan adenggen, ti tuloy ti kabarbaro a nobela a napauluan. Tugot ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimot direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.